Үтүө киэһэнэн күндү нэһиликпит олохтоохторо, уоттаах төлөннөөх ааспыт кэм комсомолистара. Эһиэхэ анаан бүгүн ахтыаҕын комсомол кэмнэрин диэн киэһэбитин бэлэхтиирбитин көҥүллэр. Комсомол, комсомол, эн ыстаах кэккэҕэр киирэммин, бу улуу көҥүл дьол буомнарын түөспүнэн кэлсэбин. Бу ырыаны ыллаабатах комсомол диэн суоҕа буолуо. Бука бары бу ырыанан доҕуһуоллатаммыт алтынньы 29 күнүгэр комсомол күнүн ньиргирдээхтик бэлиэтиир этибит. Онтон аҕа көлүөнэ дьоҥҥо бу күн син биир хаһан даҕаны күндү. Ол история кэрчигэ буолар, история кэрчигин хаһан даҕаны соппоккун. Оччотооҕу эдэр ыччат бу түмсүүнэн эрэ олорбута. Студенческай этэрээттэр үлэлээбиттэрэ, конференциялар тэриллибиттэрэ, холкуоска, холкуоска комсомолецтар ыҥырынан таххан үлэлээбиттэрэ. Ол барыта олохпут биир кэрэ умнуллубат түгэн этэ. Бу кэмнэргэ үөскээбит ыччаттар олус таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ, биир санаанан салайтаран, биир идиэйэнэн түмсэн бары көхтөөхтүк кыттыбыттара. Ол курдук дьэ бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор оскуола саҕаттан көхтөөх, ньиргирдээх олох комсомолецтара, активистара Анастасия Ивановна Шеломова, Александра Крысяновна Окоемова, Харатина Николаевна Шеломова. Ол курдук дьэ оскуола саҕаттан комсомол кыргыттар бу курдук билин даҕаны эрдии эрчимнээх комсомолистар кэлэн олороллор. Дьэ кинилэр билигин биһиэхэ кэпсиэхтэрэ бу комсомол сылларыгар кинилэр хайдах үлэлээн-хамнаан кэлбиттэрин, оскуола комсомолга хайдах киирбиттэрин, билиҥҥи ыччаттарга тиэрдэр гына дьэ бу дьоро киэһэбитин билигин биһиги саҕалыыбытын көҥүлэ. Ол курдук комсомол элбэҕи биэрбитэ, үлэни тэрийэргэ, дьону кытта сыһыаны, эппиэтинэһи, үгүс элбэх доҕоттору уонна табаарыстары. Ити курдук биһиги билигин оҕо сылдьан пионер, комсомол үрдүк аатын ылар чиэскэ тиксэрбит. Билигин ол кэмнэри бэйэтин көлүөнэтин ахтан ааһарыгар көрдөһүөхэйин. Урукку комсомолкаттан, Алаҕар орто оскуолатыгар үөрэх үөрэммит үөрэммит кэмнэригэр комсомол секретарынан үлэлээбит Хартина Николаевна Шеломоваттан. Үтүө күнүнэн күндү комсомолистар, аҕа көлүөнэ бары аҕа көлүөнэ ыччаттара. Биһиги мин диэххэ Алаҕар орто оскуолатыгар 1990 сыллаахха комсомольскай комсомолга киирбиппит. Конечно, комсомолга киирэргэ сүрдээх элбэх уста үөрэтэр үөрэппиппит устаабы. Ол устаахпытыгар тыс да барытын үөрэтэн иҥнэн бараммыт биһиги Чурапчыга киирэммит ити билигин Үрүҥ Биэ диэн ааттыыр дьонно комсомольскай тэрилтэ онно киирэммит кыһыл дорожка устан хаамаммыт киирэн экзамен туттарбыппыт. Дьэ ол кэнниттэн биһиэхэ барыбытыгар комсомольскай билиэт туттарбыттара. Оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэнэр ийэм буоламмын баһылыга миигин сразу комсомольскай тэрилтэ секретарынан анаабыттара. Ол иһин балартан секретарь диэн. Секретарь конечно, туох баар комсомольскай үлэни коммунистар оччотооҕу коммунистическай партия сэкирэтээрэ ячейка буоллаҕа дии. Оччолорго ол ячейка тугунан Вера Гурьевна Оконешникова этэ. Ол кини эҥин буоламмыт бары тэҥҥэ оттон үлэлээбиппит. Онтон бастакытынан аамастан туох взнос хомуйар этибит. Дьэ ити көрбүккүт истибиккит курдук оччотооҕу комсомоллар сүрдээх активнай, көдьүүстээхтик олорон кэлбиттэр. Билигин биһиэхэ ыалдьытты кэлэн олорор бу школа производства вуз диэн ыҥырыынан бу Бахсыга бастакынан үлэлии тахсыбыт Александра Крисяновна Окоемова. Дьэ кинини истиэхэйин. Александра Крисяновна дьэ бу ыҥырыыгытын туһунан дьэ совхозка бу фермаҕа үлэлии тахсыбыккыт туһунан кырдык дьэ биһи бу нэһилиэкпит олохтоохторугар, билиҥҥи ыччаттарга кырдык сырдыларгын көрдөһөбүт. Оттон биһи эмиэ оҕо сылдьан алтыһар таһыллаахха билиҥҥинэн Чурапчы улууһугар, уруккунан оройуон эмиэ таллаахха комсомолга массынан тиэнэн киирэммит комсомол үрдүк аатын ыламмыт Үллээн кэллэхпит дии, оччолорго оччотооҕулар. Биир 85 сыллаахха бүтэрэн бараммыт. 82 сыллаахха Сокольникова Катя, мин, Христофор Надя буоламмыт үһүс сылбытын күөлү хааларга ыҥыры таһаарбыппыт. Вот онно биһи мин Кэскил хотоҥҥо дайартан үлэлээбитим. Саһархаҕа кимнэ Катялаана. Онтон тыһыынча 983 сыллаахха олунньу ыйга биһиэхэ путевка биэрэннэр биһи Узбекистан куоракка биэс куоратыгар күүлэйдээн кэлбиппит үһү. Муҥутайтан үс оҕо баара, сахалар алта буола сылдьыбыппыт. Онно наһаа үчүгэйдик сылдьан биэс куораты көрөн кэлбиппит. Онтон дальше кэлэн бараммыт эмиэ күүстээх үлэҕэ умса түһэммит, бу сылбытын түмүктээбиппит. Ол курдук Бахсыга бу комсомол сылларыгар нэһилиэккэ комсомолецтар бары таптаныыс, бу суоппар буоллун, фермаҕа буоллун, бу нэһилиэккэ бары активнай үлэлээн хамнаан кэлбиттэрэ. Ол курдук бу аҕыс сылларга школа производство вуз диэнэн ыҥырыы таһааран кэлбит, бу таптал үлэлии кэлбит Анастасия Ивановна Шеломова кэлэн олорор. Ол үүт ыһаныгар бу Бахсы туһунан кэпсиир буоллахха, бу Бахсы отделение туһунан бэйэтэ отделение буолуоҕуттан бу Маяк уонна Кустук фермалар эмиэ үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлээн кэлбиттэрэ. Онно манна кинилэр бу үрдүк ситиһиини үүт ыһаныгар ыланнар икки тыһыынчаны кирбиини ыланнар эмиэ бу республикаҕа үрдүк ааты ылбыттара. Дьэ билигин ол саҕанааҕы комсомольскай үлэтин уонна дьэ бу фермаҕа ыҥырынан таххан эмиэ биир көхтөөх комсомолкаттан Анастасия Ивановнаттан дьэ көрдөһүөххэйин, ол сыллардаах кэммитин дьэ ахтан санаан ааһыахайын. Үтүө күнүнэн басталлаах нэһилиэк олохтоохторо уонна комсомолецтар. Биһиэхэ ити 80 сылларга биһиэхэ 85-кэ бүтэрдэхтэр оскуоланы. Ол кэнниттэн бу Александра Кисяновна эппитин курдук производство вуз диэн ыҥырыыны өйөөммүт биһиги Онно бастаан ол икки сыл үлэлии тахсыбыппыт. Онно фермаҕа дояркалаабыппыт. Биһиэхэ старшайынан Ильич Ильич Местникова үлэлээбитэ. Уонна Слепцов Василий Филиппович ол орденнаах доярбыт кини маяк фермаҕа үлэлиир этэ. Ол иһин кинилэр биһиэхэ бу үлэлиирбитигэр холобур буолар дьоммут. Уонна бу ыччаты үлэҕэ угуйууга, үөрэтиигэ барытыгар кинилэр күүс-көмө буолбуттар уонна кинилэр тахсыылаах үлэлэрин көрөбүт биһи бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дорогой хаһаайыстыбата үлэлиир. Туһа үлэлиир кэмнэрбитигэр биһи эмиэ бу үрдүк көрдөрүүнү иһитиспиппит. Маяктар үс тыһыынчалаах кирбиини ыланнар биһи буолаана кинилэр киэннэрэ кэлиэн сүөһүлэр этэ. Ол иһин бүтэ үчүгэй тахсыылаахтык үлэлээннэр үс тыһыынчалаах кирбиини ыланнар Василий Филиппович тыһыынчалаах кирбиини ыламмыт ити биир махтанабын. Ыламмыт наҕараадаланан турабын. Онно Барашкова Мария Федоровналыын били Москваҕа кыттан баран үлэлээн кэлбиппит. Хас сыллаахытааҕы эттэҕэ аҕалан Комсомол туһунан кэпсиир буоллахха, бу мин комсомолга 12 сыллаахха Бахсар оскуолатыттан киирбитим. Онно биһи улахан кылаастар биһигини бу комиссия курдук эмиэ ыланнар комсомолга ылаллар этэ. Онно устаабы үөрэтэн, бу комсомол алта уордьанын адьас биэс тарбах курдук билэр буолуохтаах диэн күүстээх баайы ирдэбиллээхтэр этэ. Дьон барытын үөрэтэн, араас боппуруоһу ол комиссияҕа олорор дьон бары ыйыталлар этэ. Араас боппуруоһу барыта да ким арааһынай тугу устаахтан хаалаан барытын ыйыталлар. Онно дьэ эппиэттээҥҥин дьэ комсомолга киирээри үөрүү-көтүү бөҕө буолааччыбыт. Уонна дьэ оттон комсомол буолар диэн оттон үрдүк чиэс. Бу Туохха барытыгар инники күөҥҥэ сылдьыахтааххын диэн өйдөбүллэр уонна барытыгар активнай позициялаах буолан барытыгар кыттыахтааххын диэн. Олохпутугар биһи, биһи инникибитигэр бу маннык пионер, комсомол баар буолан биһигини бу оччотооҕу кэм бу манныкка үчүгэйгэ үөрэттэҕин. Арыллан хатарыллан таххан. Бу туохха фермаҕа үлэлиир биһиэхэ Чурапчыттан райкомол бу комсомол тэриллиитин секретаря Иван Константинович бэйэтинэн кэлэн фермаҕа ыччаты маннык ыччаты кытта үлэлэһэр этэ. Бу Чурапчыттан тахсан онно элбэхтик биһи бу үлэлиир кэмитиэр кинини кытта элбэхтик алтыһан үлэлээбиппит. Комсомол линията. Онно ол бу туохха үлэлии сылдьаммын фермаҕа үлэлиир кэмнэрбэр бу мэтээл ылан турабын. Бу үрдүк кирбиини ылбытым иһин диэн. Онтукам бу туох Буоларта уонна серебро, бронза диэннээх эбит Бу наҕараадам ону мин бу кэнники билбитим мин. Үрүҥ көмүс наар российскай таһымнаах улахан наҕараада эбит. Ону бу билигин холобура бу комсомол миигин манныка сирдээтэҕин. Ильинична Местникова үлэлээбитэ уонна Слепцов Василий Филиппович Бу уордьаннаах дуойарбыт кини маяк фермаҕа үлэлиир этэ. Ол иһин кинилэр биһиэхэ бу үлэлиирбитигэр холобур буолар дьоммут. Уонна бу ыччаты үлэҕэ угуйууга, үөрэтиигэ барытыгар кинилэр күүс-көмө буолбуттар. Уонна оттон кинилэр тахсыылаах үлэлэрин көрөммүт биһи бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии дьон. Аҕам үлэлиир кэмнэрбитигэр биһи эмиэ бу туох үрдүк көрдөрүүнү иһитиспиппит. Маяктар үс тыһыынчалаах кирбиини ыланнар биһи буолаана ити кинилэр киэннэрэ плем сүөһүлэр этэ. Ол иһин үрдээх үчүгэйдик тахсыылаахтык үлэлээннэр үс тыһыынчалаах кирбиини ыланнар ити Василий Филиппович Арды тыһыынчалаах кирбиини ыламмыт ити биир ынахтан ыаһын. Ыламмыт наҕараадаланан турабыт. Онно Барашкова Мария Федоровналыын биһи Москваҕа путевканан баран күүлэйдээн кэлбиппит. Хас сыллаахырда аҕыһан эттэҕэ, аҕабан эттэҕэ буолуо. Комсомол туһунан кэпсиир буоллахха, бу мин комсомолга 12 сыллаахха Бахсар оскуолатыттан киирбитим. Онно биһи улахан кылаастар биһигини бу комиссия курдук эмиэ ыланнар комсомолга ылаллар этэ. Онно устаабы үөрэтэн, бу комсомол алта уордьанын адьас биэс тарбах курдук билэр буолуохтаах диэн күүстээх баайы ирдэбиллээхтэр этэ. Дьон барытын үөрэтэн, араас боппуруоһу ол комиссияҕа олорор дьон бары ыйыталлар этэ. Араас боппуруоһу барыта да ким арааһынай тугу устааптан хаалаан барытын ыйыталлар. Онно дьэ эппиэттээҥҥин дьэ комсомолга киирээри үөрүү-көтүү бөҕө буолааччыбыт. Уонна дьэ оттон комсомол буолар диэн ото үрдүк чиэс. Бу олоххо киһини инникигэ ирдиир. Туохха барытыгар инники күөҥҥэ сылдьыахтааххын диэн өйдөбүллэр уонна барытыгар активнай позициялаах буолан барытыгар кыттыахтааххын диэн. Олохпутугар биһи, биһи инникибитигэр бу маннык пионер, комсомол баар буолан биһигини бу оччотооҕу кэм бу манныкка үчүгэйгэ үөрэттэҕин.